Selamat datang di channel kami. Di video lama kami mengulas MacBook Pro 2012 yang hanya memiliki RAM 4GB. Setelah sekian lama, laptop ini terasa sangat lambat. Maka dari itu, inilah saatnya untuk upgrade RAM menjadi 4 kali lipatnya, yakni 16GB. Pertama-tama siapkan 2 buah RAM berkapasitas 8GB dan 1 obeng kecil. Step pertama adalah membuka back cover. Total dari skrupnya adalah 10 buah, beberapa memiliki panjang yang berbeda. Jadi jangan sampai tertukar. Selanjutnya buka covernya, kemudian temukan lokasi slot RAM. Sebelum melepas RAM-nya, jangan lupa untuk melepas konektor antara baterai dan motherboard. Hal ini untuk mencegah konsleting listrik. Kemudian lepas RAM dari slotnya dengan cara mendorong 2 tuas plastik kecil ke arah luar, sampai RAM sedikit terangkat terlepas dari mekanisme kuncinya. Kemudian ditarik mundur. Jangan lupa saat melepasnya agak diangkat ke atas. Langkah selanjutnya adalah memasang RAM. Tentu cara memasangnya adalah kebalikan dari cara melepasnya. Untuk lebih detail, posisikan RAM dengan slot dan pinnya. Dimulai dengan slot paling bawah. Usahakan posisi RAM untuk menjorok sedikit ke depan bawah agar RAM mudah masuk. Setelah mentok, tekan RAM ke bawah sampai bunyi klik atau sampai mengunci. Kemudian sambungkan kembali konektor baterainya. Setelah kedua RAM terpasang, pasang covernya dan pasang skrup sesuai tempatnya. Sekali lagi, skrup-skrup tersebut jangan sampai tertukar. Sebagai tambahan, cek jumlah RAM dengan cara membuka aplikasi Finder di MacBook. Kemudian klik About this Mac, kemudian pilih tab Memori, maka akan muncul jumlah RAM yang terpasang di MacBook. Cara yang kedua adalah dengan cara masuk ke folder Utilities dan membuka aplikasi Activity Monitor. Di sana akan terlihat lebih detail kapasitas RAM yang tersedia dan jumlah kapasitas yang sedang terpakai. Sekian video dari kami. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menonton.